nii, täna on ajalooline päev ka Rapla Selveri suurjooksu ajaloos, kuigi jooks on ise juba toimumas tänavu 9. korda, 18. septembril, siin samas Raplas kõrval Selveri parklas, järgmine aasta siis juubeljooks, aga täna me oleme siin Heppa tanklas. Heppa on maailma parim kütusefirma, nagu te teate kõik, mis annab head kütust kõigile, et edasi jõuda. Jooksed peavad nii-öelda küll jooksuelu finissi jõudma, aga Heppa toetab meil sel aastal noorte jooksu. Kaspar Nisu, Heppa turundusjuht, on minu kõrval ja sõlmis me äsja selle lepingu ära, nii et kõik noortejooksust osalejad saavad selle sama ilusa särgi, mis meil kõigil seljas on ja see kuulub osavõttemaksu sisse. Nii et, et sellist üritust pole Raplas veel enne olnud, et soovitan kõigile noortejooksusel tulla. Et Kaspar, milline Heppa nagu roll siin Raplas on ja toetab ju sporti palju, korvpallivõistkonda. Et kui ma niimoodi võtama hakkan, siis meiega me üks sporti ei toetamegi. Et lisaks spordile missi üritus ka, aga korvpall on meil olnud ausid juba äkki neljandat hooaega ja nüüd jooksuga vist oleme sinuga koostatud juba teist kolmandat äkki hooaega. Et sport on kindlasti au sees ja kõik sellised Raplamaa ettevõtmised, mis on suured ja paistavad silma, seal oleme meie pundis, nii et igati auga. Nii ta on. Ja Raplas on oma tugev kogukond, selline ühtehoidmise tunne. Risto Ütsmüts, kes ka meie kõrval siin on Rapla tuntud jooksumees, jooksuikoon, nagu me teda nimetame, olnud igal aastal pundis, et Rapla jooksu aidata korraldada ja seda promoda. No Risto, mis sulle on läbi aastate kõige rohkem meelde jäänud, kõige positiivsem elamus, mida sa seoses Raplaga ja Rapla Selveri suurjooksuga esile tooks? Rapla Selveri suurjooksuga esile. Augu pealt kohe raske öelda, see, kui rahvas tuleb ikka kokku ja ikka mitu tuhat inimesest startist läheb minema, noh, see ongi nagu selle tunnus point, kui rahvas jookseb ja tunneb sellest rõõmu. Eks ma proovin sellest nagu väikse panuse nagu anda, et jooksub isikud süstida. Ja eelkõige on hea meel, kui tuleb ju noori jooksma. Et noorte jooksul eriti ja Risto on olnud meil ka see inimene, kes on alati aidanud koolidega nii-öelda suhelda ja noori jooksma tuua ja sel aastal loomulikult me pühendame sellele eriti. Ja üks noor on siin mu kõrval kohe, Markus Ruubel. Tema hobi on korvpall, Rapla avisult tillitas võistkonnas on praegu otsustavad mängud käimas, loodame, et see pronks Rakvere Taru vastu saadakse. No Markus, jooksmine on tegelikult korvpallurile ka ju tähtis. Absoluutselt, iga päev pead ennast pingutama, pead jooksma ühes saali otsas teise ja nii ongi. Nii et nagu öeldakse, tennises pole midagi raske, et lööb pall teisel ajal tagasi jookse, korvpallis lihtsalt jookse ühest väljakutsest teise, viska pall sisse ka. Viska varmi just. Jõu kaitsesse tagasi. Just, nii need võidud tulevad. Aga eeldus on ikka see, et me kõik jookseme. Ma loodan, et korvpallurid tulevad ka sügisel võimalikult palju jooksma, et ikkagi ühiselt seda tunnet edasi kanda. Ja loomulikult kutsub Markus ja Rapla korvpallivõistkond avisult tillitas kõiki Heppa noorte jooksule selle aastal. Nii et peame ühendust, harjutame suvel koos ja oleme sügisel koos Rapla Selveri suurjooksu stardis.